Ih hnoi Janx nyei 6 hlaax 18, 2020 wuov hnoi yie mbuo Faac Guoqv Iu-Mienh aengx dorh jienv meih mbuo mienh muoz faaux wuov jiex zorng mangc wuom-ndortv, mangc Janx nyei jouh lorz haaix orqc, mangc ndau wuov lomc zaangc ga'naaiv muangx norqc heuc. Se gorngv mienh muoz meih mbuo oix gan jienv yie mbuo nyei faaux mbong nzaic nor, se zoux jienv subscribe aengx zatv liuz norm lingh. Nzunc hnoi yie mbuo maaih siang-video nor, mienh muoz duqv buatc ndaangc aqv. Laengz zingh. Deix mienh ih ndorm mingh faaux mbong wuov. Yie mbuo ih hnoi aengx mingh faaux mbong mv baac gan jienv naaiv ndoqc hlen mingh dangh liuz cingx daaih faaux oc. Yie mbuo gorngv mingh faaux mbong nor, mv baac wuov jiex mbong zaangc nyei ndoqv zouv zoux nyei wuov ndau jauv-hlen oc. Ih hnoi mv nangc faaux zorng, gan jienv ndoqc hlen bieqc. Daaih dangh maaih dorngx kuh mangc nyei lorqc. Ndoqv yaauc gorx oc ndau. Mbuo dorh jienv mbiauz-nding nyei. O, se gorngv mv dorh mbiauz-nding nor, oix. O, hnangv nor nor, dorh duqv mbiauz daaih maaih dorngx an aqv lorqc. Ih hnoi ga'sie gorngv faaux mbong nor mv baac mbong nyei ndoqv gengh yaauc daic oc. Naaiv ndoqv yaauc gorx, ndoqc hlen naaiv baengh gorx, naaiv mbuo yiem norm dorngx njiec daaih liuz, Njiec norm dorngx daaih mbuo njiec naaiv nduoqv nzoih sin naaiv. Njiec naaiv nduoqv nzoih sin naaiv baengh nyei liuz, ndau naaiv maaih dieh camv gorx. Naaiv dieh yiem jienv naaiv, ninh mbuo mbuo naaiv hitv kuonx nyanc hnaangx dorngx. Maaih dorngx yaauc nyei oc, maaih ziex norm dieh. Mbuo mangc nyungc ga'naaiv mangc duqv nduqc naaic maaih mueiz aqv. Nzunc hnoi mbuo mangc gaax, gan jienv naaiv ndoqv bieqc, bieqc deix dangh liuz cingx daaih faaux zorng. Naaiv buatc lungh mbuo kouv gorx niaa, ih hnoi naaic. Fungc buatc haaix nor, yaac yangh mv siepv yaac. Faaux dorngx jiex loh, ninh hitv naaiv. Meih mingh m'bung nor, mingh lorz jiepv ngaatc meih loh. Njiec mv bung, njiec mv bung. Nyaah juotv, mv mingh lorz nyaah juotv lorz gu'miaqv naaiv njiec naaiv. Njiec naaiv. Ging ngouv duqv naaiv. Nqa'haav mbuo, naaic haaix nor naaic haih faaux duqv taux haaix ndau aqv. Nqox mi'aqv, nqox mi'aqv. Mv nzunc njiec jiex, njien-youh nyei tiux aqv mv nzunc. Naaiv, ninh mbuo gaeqv duqv norm hlo mv hlo mangc gaax naaiv sepv naaiv. Mangc mangc naaiv. O, naaiv meih mv longc hnangv. Nduqc norm hnangv mv longc, nyungc meih duqv hnangv nor zorqv. Zuangx, zuangx jienv. Zuangx jienv, zuangx jienv. Zuangx jienv haaix dauh taux naaic haaix dauh buatc aqv loz gaeqv. Naaiv, ni mbuo mangc mangc naaiv. Mv zeiz gorngv-baeqc nduov mbuo lorqc naaiv. Lungh mbuo lengh faaux mbong loh, ninh hitv naaiv. Mbuo dapv jiex wangh fai dapv haaix nyungc aqv? Dapv jiex wangh. Mbuo mangc gaax lungh mbuo ndau deix. Wuov, ninh hitv naaiv faaux zorng aqv. Faaux jiex nor ninh mbuo mv oix ko lo loh. Jiepv daaih yaac mv oix biaux loh. Mau deix aqv fai? Faaux beqv nyei oc. Hmien muangx aqv. Nzuqc mueiz liouh aqv. Ga'liouh. Hnangv norm dorngx njang deix dien yie aengx zuqc deix bun mbuo. Lungh daaih mangc jienv jiex mbong faaux hnangv wuov. Ndau deix. Ninh mbuo ih hnoi nor, gengh faaux duqv ninh mbuo kouv nyei oc. Ziex dauh longc nzoih biaav, mangc gaax, dengv jienv dengv jienv faaux oc. Naaiv yietc mbiec yietc mbiec nyei mv baac mingh duqv cuotv luonh nyei. Naaiv yie mbuo yangh taux ndau mbaengx-gorn daaih. Naaiv gu'nguaaic naaiv mbaengx oc mbuo. Buatc cuotv ndiangx nyei. Naaiv ninh mbuo yangh naaiv mbaengx-gorn hnangv nor mingh naaiv. Deix ga'naaiv. Wuov. Yangh huing jienv naaiv mbaengx-gorn mingh. Aeqv, zuqc mingh mbiaangx wuov jiex mbong mingh. Yie, o, mv zeiz. Mv zeiz. Mv zeiz oc, naaiv ndiangx hlo gau mbuo mangc gaax. Naaiv gaax jiex naaiv mbaengx-gorn mingh naaiv hnitv. O, normh cuotv, normh cuotv ndau wuov, cuotv qiex cux deix loh hnitv naaiv. Gengh yaac hlang deix loh. Mienh muoz nzueic yie, yie guaax ziux jienv jiex daaih bun mbuo mangc gaax. Deix ga'naaiv naaic nyienz nyienz. Mangc gaax wuov, taux jienv mbaengx-gorn mi'aqv nor. Mingh gorngv donx jienv mbaengx haih mi'aqv. Aeqv, gan jienv mbaengx-gorn jiex wuov. Mbuo mangc gaax. Mienh gorngv, loz donx mbaengx mi'aqv, mv zuqc nor. Loz donx mbaengx mi'aqv, gan jienv mbaengx-gorn jiex hnangv naaic. Ga'laaic jauv jomc. Yie naaiv yietv mbienv wuov maengx nor maiv zeiz niaa. Waac, ndau wuov aengx faaux bung. Aengx mangc jienv wuov ndau mbaengx faaux. Aav dangh mingh donx jienv mbaengx faaux dorngx oc, wuov naaic. Waac. Ho, ho, gengh nzueic ga'niaa mbuo. Yie mangc daaih dangh mbuo maiv jauv mi'aqv oc. Aengx nzoux bung mi'aqv. Youz, nyei ga'sie. Aqv, yaauc daaih oc, wuov. Wuov faaux taux ndau, buatc kuh mangc nyei mv baac, buatc ninh nuqv ninh nuqv ndau mangc. Mangc juv jiex horngz faaux wuov. Yietc kang jiex liuz aengx mingh yietc kang. Mbuo mangc gaax mbuo nor, mbaih mv mbaih mingh. Hnangv janx gorngv, mingh mv maaih จุดหมายปลายทาง wuov deix wuov. Naaiv duqv zoux ndorpc daic. Naaiv mbuo mangc gaax diuh ndiangx naaiv cuotv jiex mbiungc daaih nor naaiv. Ninh mbuo maux daic. Mangc gaax ninh mbuo. Wuov, taux wuov jiex mi'aqv wuov nor. Mangc jienv jiex horngz bieqc, mangc jienv jiex horngz faaux. O, mbuo naaic gengh faaux duqv henv gauh niaa. Ndau gu'nguaaic naaiv mbaengx oc, mienh muoz aac. Naaiv yietc norm mbaengx mbuo mangc mv buatc hnangv. Mangc mv buatc hnangv. Mbaengx oc, yietc norm domh mbaengx nyei ndau gu'nguaaic oc. Deix ninh mbuo gaeqv nyaah juotv. Ngaanc dauh taux ngaanc mi'aqv loh. Zuqc napv ndau deix la'bieiv zorng mbuo gaax. Wuom paeqv mv paeqv nyei nzueic ga'naaiv. Wuom laangh daic oc. Mangc gaax wuov naaic heh naaic. Mv nzauh heix. La'bieiv mbiaangc aeqv, ninh mbuo. Heh ga'ndiev maaih nyaah nyei nor. Mangc ga'naaiv sorqv jienv nor gorngv. Taux loh! Taux jouh loh! Kouv kouv. Wuov, torc ndau wuov maaih mouc nyei wuov. Naaiv ih hnoi yie mbuo dorh mbuo taux naaiv hnangv, maiv haih dorh mingh go aqv. Naaiv corc maaih zungh wuov ndau wuov กุหลาบ naaiv. Ndau youz souv jienv naaiv กุหลาบ ga'hlen naaiv. La'buo daaih taux naaiv ih muonz la'buo dangc bang naaiv loh. La'buo dangc bang naaiv daaih hitv deix muangx bueix naaiv nor. Mangc gaax, taux naaiv wuom naaiv, wuov ndau deix wuotv miev daaih dangc bang loh. Meih zoux hnyouv nyanc laeh? Zoux lungh aanx. Mangc naaiv zorng daaih mv baac yie mbuo maaih zaah. Maaih naaiv. Naaiv mv zeiz zaah, naaiv whisky aqv. Yietc laanh yietc gorngv aqv. Meih nyei yaac gorngv, hiuv youz nyei, ni ziangh jorngv nyei. Gaux ndau wuov ga'naaiv nyanc haaix nyungc yiem nzoih ndau. Ga'naaiv nyanc yiem ga'ndiev la'bieiv zorng. Merci nziex haaix zanc dongh meih oix zuqc goux gunv yie mbuo bun. Papier. Naaiv yietc jorngv whisky hnangv naaiv, naaiv hopv liuz dangh hnangv naaiv haih yangh jauv aac. O, oix zuqc ndaqv aax ndiev maaih ndoqv nyei wuom zorpc jienv nor, mv nangc kuv mv bei. Wuov wuom nangx gorngv mv zuqc an glaçon lorqc. Mv zuqc, wuom nangx gorngv mv zuqc an น้ำแข็ง oc, dangh zaangh deix ndiev maaih nyei wuom daaih caux jienv. Gaux ndau nyanc juotv longx gorngv wuov. Naaiv mv baac wuov mv baac ndo deix nyei, yie mbuo mv haih jiex mingh gaeqv oc, mv deix nor. Ninh mingh bun ninh naaic gox. Yie mbuo dingh naaiv. Mbuo hitv kuonx mv baac hitv lauh deix nyei oc, duqv gaengh liemh zeih duqv gaengh mingh oc. Mbuo mangc gaax deix fu'jueiv ceux aqv, ninh mbuo nyienz nyienz mangc gaax laaix. Gaax yie mbuo faaux taux naaiv daaih, mbong hlang gau, yie mbuo faaux taux naaiv yie mbuo nyanc liuz loz-aanx aqv. Norm baac wuom ndau saeng saeng nyei mangc gaax. Wuom saeng saeng nyei. Yie mbuo mv baac faaux duqv hlang nyei oc, ih hnoi. Mv zeiz hnoi ninh mbuo nyanc liuz hnaangx, ninh mbuo yiem daaih nyanc liuz hnaangx, ninh mbuo guanh guanh nyei nzuonx loh. Faaux taux mv jiex zorng daaih. Nziaauc liuz ninh mbuo nzuonx loh. Nzuonx loh, mv zeiz hnoi ninh mbuo. Mbuo mangc gaax ninh mbuo njiec maengx, daaih muangx dauh muangx mbiuc nyei hnangv nor. Kungx jiu ndie ndoqv. Ndie ndoqv mi'aqv loh ninh mbuo. Mangc gaax. Mbuo mangc gaax wuov, ninh mbuo njiec maengx hnangv nor wuov. Haaix dauh nor? Dorh diuv nyei hnangv. Yie mbuo faaux gu'nguaaic daaih hnangv nyei. Ziux mangc wuov ngaanc norm hnangv nor naaiv. Yie mbuo ih zanc yiem mv norm mv baac m'daaih hnangv nor lorqc. Cingx tungx tatv wuov lorqc. Mv baac la'guaih daaih duqv nyei. Buatc mbuo mingh haaix ndau nzuonx fai laah? Mingh mbong nzuonx. Mangc gaax. Faaux mbong mienh hitv lungh ndopv nyei njiec loh. Laaix mingh gaeqv deix nyaah juotv mv baac kouv gorqv. Ga'ndiev maengx, nzunc maiv yaac liuh ndiev mi'aqv. Naaiv wuom nzueic gauh oc. Wuom mbui gorx, mv baac yie nauc jienv gorngv deix waac bun meih mbuo muangx oc. Gu'nguaaic maaih norm wuom ndortv yaauv nyei. Mv baac wuov deix mienh ninh mbuo lueic mv daaih naaiv. Haaix nyungc kuh mangc naaic ninh mbuo mv hiuv duqv mangc. Hlaax gan jienv ninh mbuo jauv mingh hnangv. Naaiv wuom ndortv yaauc haic oc. Guaih gorngv a'hneiv gau jatv gau nyaah nqaai nzengc gorngv kouv. Nor nor, guaih gorngv kouv mbuo naaic. Liemh liemh ngaaz ndortv nzengc loh. Lungh jiex haih janx biaux loh, lungh njang liuz fim taux. Ih hnoi yaac domh nziaaux nyei maah. Oc. Yie mbuo mingh gau, mingh mbiungc loh. Mingh mbiungc zuqc yangh lungh jauv nzuonx. Yie mbuo mingh hopv wuov ndau wuov, baac mbaengx torng. Mingh gau hopv torng mi'aqv, mv haih yangh wuov lomc nyei jauv aqv, oix zuqc bieqc domh jauv naaiv. Mv baac cuotv hopv torng gaengh lauh lorqc, hopv daaih duqv 15 นาที hnangv lorqc.